Serdecznie Państwa witamy. Mamy wielką przyjemność dzisiaj tutaj z okazji odsłonięcia tablicy 100. rocznicy powrotu do Macierzy na Dole uczestniczyć w niezwykłej uroczystości, a jednocześnie przywieźliśmy Państwu troszeczkę muzyki i naszych wspaniałych emocji związanych z 100. rocznicą odzyskania niepodległości, bowiem Śląsk Cieszyński z Bielskiem został przyłączony do Macierzy dopiero w 1920 roku. Moi drodzy Państwo, Wisła, która wypływa u nas spod stoku Baraniej Góry, z uzdrowiskowego miasta Wisły, wpływa do Zatoki Gdańskiej, skąd niedaleko do fantastycznego Pucka, w którym Państwo niedawno obchodziliście 100. rocznicę symbolicznych zaślubin z morzem. Tak więc wiele nas łączy. Nasza historia jest niezwykle skomplikowana i moglibyśmy pewnie nie jeden wieczór poświęcić na to, żeby o tej historii sobie opowiadać. My dzisiaj muzyką o tym chcemy opowiedzieć. Chcemy przekazać również kilka melodii, które u nas były niezwykle popularne, czy w czasach drugiego powstania śląskiego, które miało miejsce w 1920 roku, czy w czasie plebiscytów, czy wreszcie były to pieśni, które miały zagrzewać Polaków do tego, żeby opowiedzieli się po polskiej stronie, bo u nas sytuacja była bardzo skomplikowana, jeśli chodzi o różnego rodzaju nacje, które na Śląsku Cieszyńskim mieszkały. Tak więc pozwólcie Państwo, żeby nie przedłużając, podziękuję tym, dzięki którym tutaj jesteśmy, a więc Minister Kultury i Dziedzictwa Narodowego, projekt Kultura Dostępna. Tytuł tego dzisiejszego koncertu: Świętujemy naszą niepodległość. Naszą kaszubską, naszą śląską. Wystąpią przed Państwem Janusz Kochut, pianista, kompozytor, również niektórych melodii, które dzisiaj usłyszycie. No to skoro mężczyźni, Waldemar Szczypior, dyrektor Centrum Kultury, Sportu i Biblioteki w Gniewinie, osoba niezwykle aktywna muzycznie w środowisku, krzewiąca kulturę, oświatę muzyczną wśród młodzieży, no i przede wszystkim puzonista. Mamy też panię Joanna Jatkowska-Korpiela, która umili Państwu dzisiejszy dzień swoim śpiewem, sopran. No i wreszcie ja będę miała przyjemność dla Państwa zagrać i już oddaję tutaj ten fantastyczny mikrofon w godne ręce. Wszystkiego dobrego, dobrego odbioru, miłej muzyki, no i refleksji. Dziękuję pięknie. Pierwsza pieśń to Jak długo w sercach naszych. Bardzo proszę Państwa o wsparcie. Jak długo w sercach naszych, choć kropla polskiej krwi, jak długo w sercach naszych ojczysta miłość tkwi. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Jak długo na Wawelu Zygmunta bije dzwon, jak długo z gór karpackich rozbrzmiewa polski ton. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Kolejna pieśń to pieśń znana
wszystkim Polakom, również wykonywana przez nas chętnie w Nadolu i myślę, że również wspólnie dzisiaj odśpiewana będzie to Rota z muzyką Feliksa Nowowiejskiego i słowami Marii Konopnickiej. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam gronił. Orężny wstanie hufiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Dziękuję. Szara piechota, czyli piosenka, która powstała około 1918 roku, także w okolicznościach, kiedy Polska te swoje pierwsze dni niepodległości już mogła świętować albo tuż przed tym faktem. I śpiewamy razem oczywiście. Dobrze nam idzie, nie rezygnujmy z tego. Nie noszą lampasów, lecz szary ich strój. Nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota, ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a żołnierzom drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą, a w słońcu kołysze się z dal, dziewczęta zerkają ze zapłota, a oczy ich dumnie wpatrzone są w dal. Piechota, ta szara piechota, a oczy ich dumnie wpatrzone są w dal. Piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a żołnierzom drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Nie grają im surmy, nie huczy im róg, a śmierć im pod stopy się miota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota, ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota, ta szara piechota. Teraz będzie hymn kaszubski. Jeden z tych hymnów kaszubskich będzie to Marsz Kaszubski ze słowami Hieronima Derdowskiego oraz muzyką wielkiego patrioty Feliksa Nowowiejskiego.
Płynie Wisła, płynie, a ona płynie, jak wiadomo, przez całą Polskę, odwiedza wszystkie polskie zakamarki i świadczy o tym, że Polska jest Polską. Od Bałtyku aż po szczyty mamy koncert znakomity. Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie. Zobaczyła Kraków, wnet go pokochała, a w dowód miłości wstęgą opasała, a w dowód miłości wstęgą opasała. Chociaż się skłoniła w niepowąskie lasy i do morza spływa, płynie po wsze czasy, i do morza spływa, płynie po wsze czasy, bo nasz naród polski ma ten urok w sobie, kto go raz pokochał, nie zapomni w grobie, kto go raz pokochał, nie zapomni w grobie. To oczywiście był krakowiak, a teraz spokojniejsza kompozycja, Ojcowski dom, czyli hymn Śląska Cieszyńskiego, taki napisany przez zaolzianina Jana Kubisza, no znany tutaj na Dolu, wielokrotnie już wykonywany. Także możemy razem. Ojcowski dom to istny raj, dar Ojca niebieskiego. Chociażbyś przeszedł cały świat, nie znajdziesz piękniejszego. Chociażbyś przeszedł cały świat, nie znajdziesz piękniejszego. Tuś się dziecino pierwszy raz do matki uśmiechnęła, tuś się uczyła Boga znać, tuś modlić się zaczęła, tuś się uczyła Boga znać, tuś modlić się zaczęła. A gdy ci przyjdzie odejść stąd i pójść gdzieś w świat daleki, ojcowski dom, dziecino miej w pamięci swej na wieki. Ojcowski dom, dziecino miej w pamięci swej na wieki. I kolejna kompozycja Janusza Kochuta, również z kantaty Niepodległość. Będzie to moja piosenka druga Cypriana Kamila Norwida, czyli inaczej do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie. Państwo na pewno świetnie znają ten wiersz.
Dziękujemy bardzo, bardzo. Jeszcze jeden fragment kantaty Niepodległość, gdzie mój syn, opowiadający o martyrologii narodu polskiego. Potem jeszcze będzie jeden na zakończenie, a póki co Gdzie mój syn? I tutaj już i słowa, i muzyka Janusz Kochut. Gdzie mój syn zaginął, jak jego ojciec? Gdzie mój syn? Gdzie mój syn zaginął? Gdzie mój brat? Gdzie mój brat zaginął, jak jego ojciec? Gdzie mój brat? Gdzie mój brat zaginął? Gdzie mój dziadek? Gdzie mój dziadek zaginął, jak jego ojciec? Gdzie mój dziadek? Gdzie mój dziadek zaginął? Gdzie mój syn? Gdzie mój syn zaginął, jak jego ojciec? Gdzie mój syn? Gdzie mój syn? Wiązanka góralska z naszych terenów, żeby było od Bałtyku po Górszczyt.
Dziękujemy bardzo. Ostatni fragment kantaty Niepodległość Janusza Kochuta i to będzie finał. Pochylmy się, ucałujmy tę ziemię. Najwyższy czas docenić, czym jest Polska. Niech żyje w każdym z nas, chociaż jej cząstka. Kręci się świat, pisze przedziwną powieść. Kim będzie za x lat współczesny człowiek? Nie bójmy się o kształt kraju spierać. Niewybaczalny grzech to milczeć teraz. Najwyższy czas docenić, czym jest Polska. Niech żyje w każdym z nas, chociaż jej cząstka. Kręci się świat, pisze przedziwną powieść. Kim będzie za x lat współczesny człowiek? Pochylmy się, ucałujmy tę ziemię, która zmienia dzień w dzień nasze sumienie. Pochylmy się, ucałujmy tę ziemię, w niej są przecież nasze korzenie, nasi ojcowie, siostry, bracia, to nasza ziemia nasza. Pochylmy się, ucałujmy tę ziemię, w niej są przecież nasze korzenie, nasi ojcowie, siostry, bracia, to nasza ziemia nasza. No i żeby było tak wytwornie i patriotycznie, to przejdziemy jeszcze do hymnu państwowego, jak to tradycja naszych już tu koncertów niepodległościowych nakazuje. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za
Szanowna publiczności, pozwólcie, że w waszym imieniu również podziękuję serdecznie znakomitemu zespołowi kaszubsko-góralskiemu ze Śląska Cieszyńskiego. Gościmy ich po raz kolejny. Mam nadzieję, że będziemy jeszcze przez wiele, wiele sezonów, może w lepszych okolicznościach, może wspólnie bardziej śpiewając. My się tego nauczymy na pewno. No. I pozwólcie, że tak pewnie, żeby ten pobyt wam milej płynął, kwiaty polskie, prawie jak od Tuwima, kwiaty dokładnie nadolskie z naszego skansenu, ale teraz są najpiękniejsze te właśnie polne, rodzime. I wspaniałemu kompozytorowi i jakiemu pianiście. To było naprawdę mocne. Dokładnie 100 lat temu, w lipcu 1920 roku, znacznie później niż w wielu innych regionach Polski, na dole wróciło do ojczyzny. Wróciło, ponieważ 150 lat wcześniej było w Polsce. Dziwna data, lipiec roku 1920. Praktycznie w żadnym innym miejscu w tym miesiącu nie odzyskaliśmy niepodległości. A na dole, tak, i to na drodze dość dziwnej, ponieważ granica ustalona traktatem wersalskim miała przebiegać przez środek jeziora Żarnowieckiego. To miała być ta linia graniczna, w związku z tym na dole miało być po stronie niemieckiej. Na wieść o tym jeszcze w lutym 1920 roku mieszkańcy, głównie Augustyn Struk, zaczął zbierać głosy mieszkańców za tym, żeby jednak na dole było w Polsce. Mieszkańcy się opowiedzieli w 100% za, natomiast problem był jeszcze techniczny, bo Niemcy niechętnie oddawali jakąkolwiek część Nadola. Rząd polski jednak postanowił pomóc Nadolanom, żeby znaleźli w ojczyźnie i zamienił, dokonał zamiany. Przekazał tereny leżące na południe Nadola w okolicy Gniewo, bardzo ważne zresztą tereny, bo tam znajdują się źródła rzeki, która jest głównym ujęciem wody dla miasta Lęborka. W związku z tym Niemcy chętnie na to przystali, oddali niewielką kaszubską wieś na dole, przyjęli Gniewo z ujęciami wody i w lipcu 1920 roku doszło do korekty granicy. Wówczas to wydzielono po zachodniej stronie jeziora Żarnowieckiego obszar wsi na dole z przyległym lasem. Większość gruntów rolnych Nadolan zostało po stronie niemieckiej, chociaż uprawiali je, ale musieli mieć przepustki. Kościół parafialny i cmentarz został po stronie polskiej, bez dostępu drogowego, w związku z tym trzeba było płynąć do kościoła na wszystkie uroczystości i na pogrzeb również łodzią. Ale została taka polska enklawa na zachodnim brzegu jeziora Żarnowieckiego. Samotna, przez to bardzo ciekawa, bo była to praktycznie jedyna osada w Polsce, w II Rzeczpospolitej, która nie miała bezpośredniego połączenia ze stolicą. Nawet gminy, stolicą gminy była w Krakowej, więc też po drugiej stronie. W związku z tak nietypowym położeniem była to pewna ciekawostka. Nawet prezydent Ignacy Mościcki, będąc na wakacjach w Juracie, postanowił w roku 1937 odwiedzić na dole i porozmawiać z ludźmi, którzy w roku 1920 zdecydowanie opowiedzieli się za Polską. Dlatego w stulecie tej inicjatywy, żeby przypomnieć to, co się wydarzyło w roku 1920, odsłaniamy tablicę, która i mieszkańcom, i gościom będzie przypominać tamten czas.
Jakby była łatwa, to my byśmy mogli to odczytać. Tutaj na dole stoją słupki graniczne, granice Kresy Międzywojennej.